Báiyain ókkol, aijkal zodi onorá kemfor uzu kiyal goródde óile, Bormát fulana loiyóre kemfor mazé becá beci manúic ókkolóttu kintu kinnir mazé cíl ór. Becá beci manúic ókkol kintu duk far. Báiyain, ze manúic ókkolóttu kidnir mazé fattór óiye dé óile, hámaha íbar keñla de, íbar tolfet eén tontona de, mani unlimited, éilla tontona. Aijkal zodi onorá kemfor mazé firi soódde óile, hár 10 góror mazé hámaha honó ek góror mazé honó ekzonottú hámaha kidnir mazé fattór óiye dé faiba. Tóile kidnir mazé fattór ónor zoriya añárar Ruáingga maa bóinain ókkol ehón eén duk far. Tóile akír kidnir mazé fattór óde kiyólla bóliyóre? Báiyain ókkol, añára zodi risác goríyoré saidde óile kidnir mazé fattór sairgán torikar zoriya ó. Mogor añárar kemfor mazé tinnán torika dehá zar. Foóilar faácti, faní hom hónor zoriya fattór ó. Zeén niki añárar zindigir mazé hodún hodún manúic asé dé kintu thiañ hóssa gorédde nizor sehéttánoré thík goríbolla bóliyóre. Ar hodún manúic asé dé nizor sehéttánoré hóraf gorí féler thiañ hamaibólla bóliyóre. Yíaiyó aijkal kintu añárar hálot éilla óiye. Zeén niki añáráttu thaim asé dé ham goríbolla, sehétor diyan nái. Nizor gaaré thík rakíbolla bóliyóre, nizor gaaré bíza rakíbolla bóliyóre, zeré 8ttú lóti 9 litar foijjonto faní háa foré, é zagar mazé aijkal añára kintu eéno táit fare dé dinor bútore 1 litaró faní no hái. Tóile ziyánor zoriya kintu añárar bútore kidnir mazé fattór ói aiyér. Buzí no faró, hoói fari. Hámaha mesal diya foribó dé foribó, buzáito mone hoódde óile. Zeén niki tuáñr góror mazé uggúa filtar bano. É filtar íbar mazé onorá binná fozoror mazé yátoba honó thaimor mazé faní di saiyó. Ze súlar mazé filtarottú faní foré, é súlar mazé faní ín kintu foriskar ebbe kilin dehá za. Tuñí ze súlar mazé filtar ínor mazé ze hodún faní foijjé, ínoré yus nogoríba. Binná dekíba dé filtar ínor fanír mazé hámaha murala dehá zaibó. Yíaiyó añára ze hodún faní háir, añáráttu faní háibolla cómoi asé, mogor faní inoré thaimor uore nobodolir. Zeén niki añáráttu fecák gorani ailé mottor añára gúmor mozar zoriya kintu añára fecák nogorí. Fecák gorim bóli hoói hoóiyoré thaim let gorí félai. Ziyánor zoriya añáráttu ze uggúa fecákor faní asé, íba zomite zomite uggúa murala boói zagói. Zeén niki onoráre hoiyí fán, filtaror mazé faní zeén zoma rakíle mottor filtaror mazé murala boiyé, yíaiyó añárár fecák ziín asé gaattú nelibó dé. Ín fecák nogoríyoré zodi añára boiçá rakídde óile, ére uggúa murala zome. Mogor añára dheilí laifor mazé fottí din fottí din ze súlar mazé faní hái háiyoré murala ínoré zoma rakíyum fecák nogoríyoré, é súlar mazé é murala íba uggúa fattór cokól iktiyar goré. Yáni murala aziya hodún zoimmé, haliya hodún zoimmé, foóru hodún zomibó. Éngoitté éngoitté fattór uggúa boniyoré fattór íba kidni loiyóre lagi zaibói. É sular mazé añárar tolfet sissiyani, tontonani, keñil sissiyani, tontonani unlimited ói zaibói. É duk yíanoré honó zonoré buzái no fare fán, éilla torika ói zaibói. Tóile étolla honó uggúa maincóttu zodi bicí keñil sissiyar dé óile, bicí tolfet sissiyar dé óile, bicór dé óile, onoráttu hámaha yián andacá gorá foribó dé, honó añáttu ekkán bodda biyaram óiye né, noóile añár keñil adde fet kálla sissiyaite sissiyaite fáçi zargói. É sular mazé onoráttu dhaktor loiyóre mocuwara gorón bicí dorhari. Sóiya añárar insánor hálot toillaiya. Hodún hodún manúic asé dé nizor sehéttánoré thík goríbolla bóliyoré thiañr cokól nasar. Mogor ar hodún manúic asé dé thiañr zoriya nizor gaaré nasar. Nombor 2, akser añárar somaicor mazé dekíba dé bicí nun háa za. Añára ze uggúa fektoríttu nun toiyar óiyoré neele íba nahái. Mogor añára nun hái dé honnúa? Mathor gúa. Ze uggúa dana nun asé íba hái dé. Mogor é dana nun íbaye añárar hoilla luksán goré hoilé ayodin ze uggúa nun asé yá, bándi boijjá onorá loiyóre kiniyoré hóor, yus gorór, ín dekíba dé sáf sutóra, kelen, ebbe dóla, cáda. Mogor ze uggúa mathóttu nun kini aní añára, mathór nun bese, nun ín onorá saiyó, ín ebbe hala, yátoba lal. Tóile nun ínor rong lal noóile hala kiyólla ódde? Tóile ínor bútore eddók meçi, eddók nun asé dé. Hosara luwai táikke dé tálla bóliyoré nun ín hala dehá zadde. Yíaiyó tuñí aññí ze súlor mazé hána háibar cómot mazé nun ín yus goríyum, sálanor mazé noó, sálanor gua alada. Sálanor mazé zennúa de nun, íba tó hom se hom nun óronor fore nunottú ze uggúa meçi balu neele íba kintú círa óiyoré sálon loiyóre miyái zagói. Deccir tolar mazé fori táke. Mogor añára ze súlor mazé hána háito boiyí, fiañlattú nunoré engorí áñtai étai loi loiyóre, hána loiyóre miyáiyoré hái, yátoba zilot diyoré hái. É sular mazé nun íba zaibar cómot mazé nun ar de miçi fáñti góle goi. Añára buzídde, añára úde ki háidde, nun háidde. Mogor noó báiyain ókkol. Añára nunor fáñti kintu miçi yó háir, balu yó háir, hoñsora yó háir. Nun íinor ségaiye hoibó de nun íinor mazé miçi asé né balu asé. É nun íinottú ze uggúa miçi asé, íba zomte, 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 íba uggúa fattór cokol boni zagói. Fattór óiyoré noóile fecákor rastar mazé, noóile kidnir mazé lagi dóre. Tóile laásottú ze súlat añárár gaar mazé, kidnir mazé, yátoba fecákor rastar mazé fattór aái zagói, tói tarfor añára ar tontonani, zonzonanir zoriya ar bordac gorí nofarí. Tói tarfor añára cóñço cóñço hospital ókkolor mazé zai, é sular mazé dahá zadde uggúa X-ray goijjí, uggúa test goijjí, laásottú biyaram dóra no há. Ze sulor mazé tuñí bodda ekkán hospitalor mazé zaiba, zeré hár dhoilla bodhoilla facility asé, tuáñr gaaré test gorí fare de éilla ziníc hár ekkán asé, tóile é sulor mazé tuñí dekíba de tuáñr kidnir mazé fattór aiyók, yátoba fecákor zagar mazé aiyók, hámaha dóra háibo. Mogor yár age añára ki goijjí, cóñço cóñço hospital ókkolor mazé zai zaiyoré, cóñço cóñço uggúa essára gorí goríyoré, oinno oinno sáit gorí goríyoré kintu fél gilam de yá. Tóile nunor zoriya yó añáráttu kintu kidnir mazé fattór ó. Tóile báiyain ókkol, yían no táriba de kintu dóla nun zennó hái, énno háile yó fattór noó bóliyoré. Énno é kintu añáráttu sóoliyoré hoón saá. É nun íinor mazé yó hosora luwai táile táit fare. Íinoré micín loiyoré sáf gorédde étella bóliyoré. Nombor 3, genetics. Báiyain, genetics hoóde word ibáre zennó addada baddada ola sistemoré. Zen niki honókkan femilir mazé zodi honóggua maincóttu kidnir mazé fattór óiye dé óile, fecákor rastar mazé zodi fattór óiye dé óile, tóile yián dahá za de íbar fore góror mazé areggúa maincóttu óde óde femili membarottú fattór ó. Yá yó óde óde góror mazé honó zonottú zodi fattór ódde óile, baf dadayi rosomi ze uggúa soli aiyé, dahá zaibou de femili inor mazé ezzon noóile ezzonottú hámaha kidnir mazé kintu fattór ó. Yá yó honóggua manúic zar addada baddadattú kidnir mazé fattór óiyoré aiccé, fecákor nalir mazé fattór óiyoré aiccé, tóile é torika motafek oinno ze hodún femili membar asé, femilir mazé manúic asé, ítarattú yó kintu fattór óibar cans hámaha táke. Yián kintu medical research e faiyé. Addada baddadattú zodi táadde óile hámaha fuzzíaindóttu yó ki táke. Báiyain, addada baddada loiyoré onoráre aññí kintu ekkán cóñçomikká example di. Zeén niki onorá Boliró guccír hándanoré sinó. Ek zobanar mazé añára fúnilam de Boliró guccír bútore eén ekkán waki óiye, ziyánoré fúniyoré onorá báfiba de, noókire Jamal bái ziyán hoór, yían kintu thík óit fare. Zeén niki uggúa fuattú Asimbir mazé Boliró guccír bútore añárar dadar zobanar hotá hoóidde eriya, añár dadar nam óilde ki Maáson Kerani, yáni Muhámmod Háson, añár bafor nam óilde Fozuli Háson. Añár baforé kintu dec duniyaiye Isák Munci hoilé siné dé, Fozuli Háson hoilé zete nosiné. Tóile zobana íbar mazé yá. Fuattú Asimbir mazé pecar uiththé, fuattú Asimbir mazé dhaktore pecar faiyé. Fuattú ze súlor mazé pecar faiyé, fua ekká norom mikká noó niya, fua ekká ferecani mikká óiye. É súlor mazé maye fuaré hoódde, tui ki sinta goródde, sinta nogoris. Añárar hándanor bútore zodi honóggua maincóttu zodi pecar nái hoódde óile, tóile fua íba añárar hándanor bútottu noó, Boliró guccír bútottu noó. Yían mani é dadi íbaye yían buzáito saiyé dé, honóggua manúic zodi Boliró guccír bútore ódde óile, Boliró guccít tákedde óile manúic íbattú hámaha pecar ówa foribó. Pecar asé dé asé. Aksar Boliró guccír maincóttu pecar óito dé kiyólla hoilé, yíantu 50 bosór foijjonto age Boliró guccír ze hodún hándan accíl, itará kintu bicí cúkkittá accíl. Zaga zobin bicí accíl itaráttu. Ziyánor zoriya ítara bicí boiçá háito. Oinno zonor áte ham gorát dito, nize boiçá háito. Zeén niki añára yíantu 10 bosór age Saudi Arabiyar hálot éilla deikkílam. Saudiyar mazé yó hoilla accíl, Saudi Arofor mazé ze hodún cék accíl ítara boói táito, baáror decór manúic ókkol zaiyóre ham goittó. Yá yó Boliró guccír hándanor mazé manúic accíl dé hoilla, tará boói táibo, áilla mozur ókkolóre ham gorát dibo. Oinno zonor áte ham gorát di diyóre tará soli zaibói. Zaga zobinor homi honó ítarattú no accíl. Ítarar dón sombottí giyói dé baátala sá ónor fore. Yá yó ítara ze súlor mazé bicí boiçá boiçá háito, ítarattú gaa lorasora ze súlor mazé homi zaitói, é súlor mazé aksar taráttu pecar aái zaitói. Kiyá? Taráttu ze súlor mazé lorasorar ham hom, boçór gorí ene gaa aái zaitói, fet aái zaitói, ziyánor zoriya fáñti fáñti pecaró aái zaitói. Tóile yíantu lóti Boliró guccíttu zeggúa bosón asé, honóggua manúic zodi Boliró guccír hándanot ódde óile, íbattú zodi pecar nái dé óile, manúic íba Boliró guccí noó. Yíantu lóti neeli aiccé dé yá. Kiyá? Boliró guccít zodi ódde óile manúic íbattú hámaha Fecat táibo de táibo. Yá yó báiyain ókkol, kinnir mazé fattór uwa, fecákor rastar mazé fattór uwa, íba ódde éilla hándan motafek, baddadar dinna biyaram boniyoré yó aiyé. Yían kintu aññí no, medikel sáinse foijjonto furuf goijjé. Dec duniyair mazé bicí biyaram éilla asé, ze biyaram bafdadar dinna rosónottú boniyoré aiyé dé. Tói yá yó kidnir mazé fattór uwa, fecákor rastar mazé fattór uwa, íba kintu jenetik hísafe yó. Yáte onoráre kintu kidnir mazé fattór óile kiyólla óde, fattór óile hoilla tontonani óde yían hoilam. Ek hófor mazé hoiyúm dé, kidnir mazé fattór noóito mone hoódde óile ki ki gorá foribó yían. Daktor ókkole kintu medikel sáinse best ekzampol diyé dé yían óilde ki, kidnir mazé zodi fattór noóito mone hoódde óile onoráttu thaimor uore faní háa foribó, thaimor uore kintu ódde fecák zai féla foribó. Faní háiba dé iín filtaring goijjá faní, yáni sáf faní. Faní hoónor fore asimbit tuñí ham gorór, kissú gorór, é sulór mazé uggúa fecák goráni aiccé, tuñí boçór gorí ki goillá, e hammán gorí félaiyé na, tarfor aññí fecák goríyum dé eri. Tóile tuñí íba nofaríba. Tuáñttú ze sulór mazé fecák aiccé, é sulór mazé gorí féla foribó. 2 lombor point, kidnir mazé zodi fecákor rastar mazé zodi feçor mazé honó hálotor mazé fattór zodi nuaintó mone hoódde óile, hámaha tuáñráttu ki lemur córbat táa foribó. Kiyá akser añára dekí dé lemu zeggúa hoóir íbar mazé zink asé. Yáni lemur mazé eén uggúa cóktiyola kemikel asé, zañs asé, é zañs íbaye fattór bonedde óile fattór íbaré foijjonto kintu faní gorí féle, asté asté, asté asté. 3 lombor torika óilde ki, nun hána homai féla foribó. Tuñí ze sulór mazé nun hána homai félaibá, nun ziín hoó tuñí íin zodi sáf sutóra nun hoódde óile, tuáñr gaar mazé, tuáñr kidnir mazé, fecákor rastar mazé fattór noóibo dé hái cañs asé. Acá gorí báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá yó bicí bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.